Selles videos vaatame lähemalt, kuidas me saame Moodle'i kursusele lisada videot YouTube-keskkonnast. Lähen esmalt kursusel sektsiooni, kuhu ma soovin seda videot lisada ja antud juhul siis olen 8. sektsioonis. Mõistagi kasutan ma selleks vahendit. Esmalt vaatame vahendina Page, klik sellel. Tegemist on siis Moodle'i vahendiga, mis avab meile uue veebilehekülje. Panen esmalt nimetuse, seejärel võin lisada ka kirjelduse, antud juhul lihtsalt kopeerin selle, ja lehekülje sisu Content sektsioonis. Ma kasutan nüüd nuppu Moodle Media, seejärel Find or upload a sound video or applet, klik sellel. Ja nüüd peaks olema mul võimalus valida vasakust tulbast YouTube videod, klik sellel. Ning saan otsida otsi videosid YouTube keskkonnas olevat videod. Siin nüüd tuleb lisada paar märkust. Nimelt, see otsimine töötab vaid videotele, mis on avalikud. Kui ma lähen enda YouTube'i konto peale, antud juhul ma siis valin videoid enda konto pealt. Ma näen siin, et osad videod on mul avalikud. Sellisel juhul on siis selline sinine ikoon. Kiirega liigun peal on avalik. Kuid osad videod on siis loetlemata, ehk siis neid videoid saab küll jagada teistega, kuid ma pean teadma seda linki asukohta. Juhul kui video on avalik, siis on väga lihtne. Näiteks ma tean, et mul on üks selline video nimetusega Astume veebi ülikooli ja mul piisab Moodle'is olles siia samasse kasti trükkida need sõnad, mis mind huvitavad, seejärel enter ja YouTube leiab selle video täiesti ülesse, kuna tegemist on avaliku videoga. Klik selle peal, valin litsentsi ning klik vali see fail, seejärel sisesta. Sisuliselt, mida me tegime on see, et me kasutasime Moodle'is olevat YouTube'i filtrit, mis siis automaatselt loeb YouTube'i koodi. Kui ma vaatan näiteks seda osa siin nüüd HTML-is, siis ma näen siin viidet YouTube'i videole tühista. Seejärel ma võin klikkida salvesta ja minna tagasi kursusele. Ja mul on olemas siis kursuse materjal, mis avab uue veebilehekülje. Klikin sellel ja siin sees on YouTube'i video. Saan selle käivitada selles väikses aknas. Tervitus! Kuid mõistagi saan sellega lükata siis üle ekraani, täis ekraan ja klikkida uuesti mängimise nuppu. Selles video. Lähen tagasi väiksele ekraanile. Lähen tagasi kursuse avalehele. Lähen uuesti eelmisesse sektsiooni. Kuidas aga lisada videot, mis pole avalik? Teisisõnu, ma olen näiteks laadinud YouTube'i keskkonda üles mõned videod ja kui ma soovin nüüd näiteks Moodle'i keskkonnas või veebilehel kuvada ka seda videot, siis sellisel juhul ma võin kasutada olemasolevat koodi ja lihtsalt video ID välja vahetada. Ma klikin näiteks siin video peal muuda ja ma näen siis üleval aadressi riba peal selle konkreetse video ID-d. Teisisõnu, mind huvitab see ID osa ainult. Kopeerin selle Ctrl-C-ga ja seejärel lähen tagasi Moodle'isse. Võtan uuesti lisavahend Page, lähen pealkirja, seejärel ka kirjelduse ja lehe sisu. Klikin uuesti nupul Moodle Media, nüüd jälle Find or Upload, YouTube videod. Võin valida suvalise video, otsin seda sama mida ka ennem. Klik sellel videol, kontrollin sätteid, vali see fail, sisesta. Nüüd kui ma vaatan selle video HTML koodi, HTML, siis ma vahetan välja selle ID osasid. Selle ma sain siis YouTube video linkilt ja asendan selle siia. Ka linki nimetuse muudan ära ja klik uuenda. Ja seejärel salvesta mine tagasi kursusele. Mul on nüüd siin uus link. Kui ma selle klikin, avaneb uus lehekülg ja antud juhul siis käivitatakse peidetud video. Muus osas on kõik sama.